Haleluia. Kole fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ko e ngaahi hoko atu leva he fakatapu ʻosi hono fakaʻosi, ʻosi hono hūfaki. Kole ke mou sio ki he tohi ʻa Filipai ki he vahe hono 4. Vahe hono 3, ko e veesi ko hono 12 pea mo e 14. Kātaki pē fakamolemole, mei hē nai ʻo sio he kau. Fanga kiʻi kau tama ko eni ko e meʻa ko e Tohi Tapu, māsila ʻaupito. ʻOku hangē nai ko e meʻa ilifia nai au. ʻI haʻu ko tuʻu atu fakataha ko e Tohi Tapu. Filipai vahe hono 3, pea ko e veesi hono 11 ki hono 13, ki hono 14, ʻe pehē hono fakalea. Ka ʻikai hangē kuo u maʻu, he te u haohaoa eni. Ka ʻoku ou tuli atu, koeʻuhi ke lava ʻa ia ʻoku lavaʻi ai au foki ʻe Kalaisi Sīsū. ʻE kāinga, ʻoku ʻikai te u pehē kuo u lavaʻi, ka ko eni pē taha ʻoku ou fakangaloʻi ʻa e ngaahi meʻa kimui ni, kau mafao atu ki he ngaahi meʻa ko ē ʻi muʻa. ʻOku ou mafao atu ki he fakaʻilonga ko e ui māʻolunga ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Ka ʻi ai ha kaveinga te u haʻu ia he pō ni, tau ʻamanaki ke tau fetukutuku mei he 1997 ki he 98. Ko e pue ʻoku ʻikai ke ʻalu ki ai e tangata vevave ia. Ko e malaʻe lova ʻoku ʻikai ke ʻalu ki ai e tangata ia ʻoku vevave. Fakamatala ʻe Paula heni, pehē ʻe Paula, mo ne hanga fakamatala ki Filipai. ʻO ne talaange kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke pehē kuo u haohaoa, pe pehē kuo u lava. nima, pea feinga taliaki holo e tui. Veesi hono 12. Tokoni e tui ʻoku feinga taliaki, mo e nima ʻoku taau pē. Haleluia. Talamai ʻe he folofola, kau Kalisitiane, ko ʻetau hopo ki he malaʻe ko eni.